Kali ini kita akan mencoba untuk membersihkan mesin cuci The Series Hijab Aqua. Yang pertama kita akan buka dulu tutupnya ya, seperti ini, mudah saja. Kemudian dengan bermodalkan obeng kita mau coba dilihat, kita buka. Ada satu baut di tengah, kita coba buka ke arah kiri berlawan dengan arah jarum jam. Nah, inilah bautnya, ini kita siap buka nanti. Oke, kita taruh dulu. Oke, langkah selanjutnya di sini bagaimana membuka saringannya, karena kita coba pakai obeng agak susah ya. Jadi saya sudah siapkan ini rafia, teman-teman bisa cari cara lain, kabel atau yang lain, yang penting mudah. Oke, kita coba rapikan dulu ya, seperti ini. Kita buat setengah lingkaran, ini kita masukin pakai obeng tadi ya, seperti ini cara memasukkannya. Oke, nah sudah, kita lihat seperti di video. Setelah itu, nah kita sudah mendapatkan ujung dan ya, coba tariklah seperti inilah, cukup mudah bukan? Nah, ini kebetulan sudah terbuka, ini sisi dalamnya, ini kebetulan masih bersih ya. Ini sisi luar. Selanjutnya kita coba cek. Nah, di sini masih ada satu saringan lagi di bagian dalam. Oke, kita coba cek. Di sini pasti banyak kotorannya, tapi kita coba cek ya, karena ini kita belum coba. Terus kita buka bautnya satu lagi. Coba ini sama, berlawanan dengan arah jarum jam ke kiri. Nah, kita sudah dapatkan. Cukup mudah juga ini, walaupun saya segelan dari pabrikan. Oke, kita buka. Nah, cukup banyak juga kotorannya. Ini kemungkinan kotoran-kotoran, tapi ini banyak sekali. Mungkin ada kain atau semacamnya. Ini kotoran-kotoran lendir, bekas dari baju yang kita biasa cuci. Nah, ini satu lagi sudah ketahuan, nih ada lubang juga, saluran yang menghadap ke bawah yang sebagai drainasenya. Oke, kita coba bersihkan yang ini dulu. Kita alirkan di bawah air yang mengalir biar cepat kerjaannya. Oke, seperti ini. Kita korek-korek terus sampai bersih, korek-korek terus ya. Kita pastikan semuanya tidak ada yang tersisa dulu ya. Oke, seperti ini terus ya. Kalau sudah dipastikan agak bersih, teman-teman bisa coba dengan pakai sabun ya, untuk meyakinkan bahwa kotorannya sudah bersih semua, steril di saringan ini. Kita korek-korek terus sambil dialirin air. Coba sampai bersih, dapatkan sampai bersih. Sudah ya, inilah penampakan yang bersih. Oke, dan kita coba alirin di sekitar drainase tadi dengan air yang mengalir pakai selang. Oke, kita pastikan sampai dengan lubangnya, sampai kucuran airnya mau benar-benar bersih. Oke, di sini terlihat keluar banyak, salurannya banyak kotoran. Terus kita alirin terus, yakinkan bahwa salurannya tidak mampet. Nah,
dan sudah keluar air banyak. Ini kotorannya sudah terbuang. Jadi seperti ini, kita pastikan saja bahwa sudah tidak ada kotoran. Nah, kita bersihkan bagian dalamnya tadi. Ini isi di drainase tadi pakai sikat ataupun lap yang lain yang pasti kita bersihkan. Kalau sudah dirasa bersih, kita coba alirkan sampai kita gerojok airnya sampai bersih, sampai sisi dalam di drainasenya. Seperti itu. Teman-teman juga bisa pakai sabun, namun hati-hati untuk penggunaan sabunnya. Yang jelas jangan sampai merusak bagian dari drainase ini. Oke, seperti ini, alirin terus sampai benar-benar bersih, tidak ada kotorannya, sampai di ujung drainnya sudah keluar salurannya. Kita pastikan lagi sampai tidak ada genangan airnya. Oke, kalau sudah dirasa cukup, kita tes lagi untuk alirannya. Saluran pembuangan ini sudah lancar, kemudian airnya sudah cukup bersih juga. Sudah. Oke, ini saya rasa cukup, sudah bersih juga. Terima kasih.